3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Sanggar Seni Gedik Betawi. Nih, abang-abang, pompo semuanya. Malam ini kita lagi nggak latihan main pukul dulu. Malam ini kita lagi belajar bikin kembang kelapa. Nih, kenapa namanya kembang kelapa? Coba nanti kita tanya-tanya. Nih, untuk kembang kelapa di sini kita buat dari kertas krep. Nih, kertasnya kayak gini. Kenapa sih kita bikin dari kertas krep? Karena ya kita coba bikin, karena kita masih belajar, jadi kita coba bikin pakai kertas krep. Pertama, setelah kita dapat kertas krepnya, kita gunting sesuai ukuran. Nih, kayak gini guntingnya nih. Nih, ini ada teman kita lagi melakukan proses pengguntingan kertas. Nih, kurang lebih kertasnya kayak gini, Bang, kalau udah digunting. Ukurannya pun nggak sembarangan, ukurannya masih simetris satu sama lainnya. Kenapa? Biar nanti hasilnya makin cakep, karena ukurannya simetris semua. Yang punya seni, punya jiwa seni. Emang di sini. Nah, ini udah jadi digunting. Nah, ini kalau dilebarin jadinya macam gini, Bang. Nih, dah. Jadinya kayak gini. Ini nanti tinggal kita lilit di lidi. Ini hasilnya kayak gini nih. Cakep nggak tuh? Nah, setelah digunting kertasnya, yuk kita caw, kita lihat lagi kerjanya ngapain lagi, Bang. Nih. Ini ada banyak teman-teman dari Gedik Betawi yang lagi bantu-bantu, lagi pada prepare buat acara besok. Yo, abang-abang, mana mukanya nih? Waduh. Lagi pada ngapain nih? Lagi pada bikin apa nih? Lagi bikin onde-onde. Masya Allah. Yang ngomong lapar, Bang. Kayaknya butuh asupan dah. Nah, yuk kita coba kita deketin yuk. Ini mau jalan? Ini yang udah, kalau yang tadi kan kita habis potong. Nah, ini udah setengah jadi kayak gini nih. Nah, itu baru setengah jadi tuh. Nah, ini udah jadinya nih. Setelah jadi nanti kita tusuk. Ada tongkatnya. Tusuk kemana? Nih, tongkatnya. Dirangkai, dirangkai, Tusuk. Tusuk Kita kemana rangkai tuh? biar makin cakep. Nah, ini dia nih. Si abang, Bang, lagi ngapain, Bang? Lagi bikin bola-bola. Lagi bikin Umbul-umbulnya. umbul-umbulnya, Bang, ya. Jadi habis di ini kita susun di sini nih, Bang. Ya, betul. Dibikin lingkaran. Ini sengaja sebenarnya sih harusnya pakai kawat. Karena dadakan kawatnya nggak ada ya pakai karet lah. Tapi insya Allah kokoh ya, Bang, ya. Insya Allah. Insya Allah kokoh. Kan di prepare karetnya yang banyakin dikit. Jadi putus satu masih ada backup. Mantap banget. Putus satu tembus 1000, Bang. Nah, di sini lagi pada sibuk, lagi pada seru sih, sibuk tapi seru. Mendingin pasan. Yuk kita, nih kita coba lihat lebih dekat prosesnya. Proses pembuatan. Nih, aduh, maaf ya. Nih dia nih. Aduh, nih ini nih yang bikin manis, manis, kembang manisnya nih. Mantap nggak tuh? Ini kecil-kecil juga cabai rawit nih. Nggak ada ini kayaknya kurang mantap. Mak, Ya. serius amat. Oh, segala sesuatunya harus kita seriusin Mantap. supaya hasilnya bagus. Mantap banget. Aduh. Walaupun pekerjaan sederhana harus tetap butuh keseriusan. Betul banget, Mak. Biar hasilnya maksimal, betul, Mak? Biar hasilnya maksimal. Mantap. Nih, ini ada Manoeng. Wah, mantap banget dah. Sampingnya ganteng banget ya kan? Oh, iya. Manoeng orang mana Manoeng? Cek aja sendiri. Wih. Kalau mau tahu saya orang mana, cek aja sendiri dah. Masya Allah. Abang nggak kenal Bang sama Manoeng? Kenal Manoeng. Ujug. Sayang, Bang. Kembangnya Rengas, Bang. Wes. Tahun 80 tapi. Iya. Wah, tahun 80 mama jadi kembang desa. Ya makanya itu tahun 80 tapi, Bang. Kayak Evita Mala. Sadis gak tuh. Jangan-jangan Pono Mano Engo perawan ngabisin kali ah. Bisa jadi. Zaman perang ya, Mak. Iya. Kalau dulu mah waktu tahun 80-an kayak Evita Mala. Kayak Pita Mala. Sekarang tahun 2018 kayak Laila Sari. Kalau kata anak sekarang yang muda-muda cabe-cabean. Terong-terongan, Mak. Kalau emak cabe kering. Tikus aja kagak doyan. Mak. Ini Ya. bikin begini mau ngapain sih, Mak? Tumben-tumbenan amat. Kata anak-anak ini besok mau ngikut festival Festival apaan? Palang Pintu. Gimana? Jadi ini merupakan kelengkapan dari rombongan pengantin Oh gitu. Tradisi Betawi. Nah, kebetulan besok itu ada festival Palang Pintu di Pondok Aren dalam rangka ulang tahun Tangsel. Nah, seyogianya orang ngebesan ala Betawi itu ada pengantin, ada jawara, ada ondel-ondel. Nah, ini yang kita lagi bikin sekarang ini diperuntukkan untuk kembang kelapa. Emang namanya kembang kelapa, Mak? Namanya kembang kelapa. Bisa juga disebut manggar kelapa. Nah, padahal ini bukan kembang kelapa. Bang goyang. Ini kita buat dari kertas krep. Ini kalau aslinya namanya suyok. Kalau saya waktu saya kecil saya nyebutnya kembang tayayam. Yang mana, Mak? Yang ini. Pentolnya? Pentolnya. Bentuk seperti ini dulu di Rengas banyak. Ada. Ada dulu banyak, Banyak lagi ya? Banyak lagi ya, Mak? banyak lagi mak kecil ini banyak kembang-kembang kayak gini. Aromanya kadang-kadang bau anget-anget tai ayam. Nah, emak nyebutnya kembang tai ayam. Begitu emak jalan-jalan di puncak di Rengas udah nggak ada tuh, udah jarang bunga bentuk bunga seperti ini. Begitu emak jalan-jalan ke puncak banyak. Kata emak kan bunga kembang tai ayam. Kata orang puncak suyok katanya. Oh gitu. Nah, ini bentuknya suyok dan yang hijau-hijau ini kita bikin dari kertas krep hasil dari tangan teman-teman semua. Mak di sini cuma ngaduk-ngaduk doang. Ngaruh becok. Ngaruh apaan lagi tuh, Mak? Ngaruh becok itu istilahnya kalau Bahasa apa sih ngaruh becok? Ngaruh becok itu kalau yang mak tahu bahasa Betawi kuno artinya cuman ngaduk-ngaduk doang. Oh. Ngerecokin. Ya, cuma emak doang kali yang ngerti ya. Nah, itu bahasa Betawi kuno. Ngaruh becok. Mak, Ya. ini selain kelengkapan lagi disiapin, Mak. Emang kalau mau ngebesan selain kembang kelapa ada apaan lagi, Mak? Oh ya banyak kalau mau diturutin mah. Itu banyak. Ah, Ini ada satu benda, Mak, yang saya udah lama nggak ngeliat nih. Ini apaan sih, Mak? Nih, mana tadi bahannya? Benda. Nih dia nih. Aduh, ini udah lama banget nih. Ini apaan, Mak? Itu disebut tempat sirih atau ada juga dulu nenek-nenek dulu menyebutnya lopa-lopa. Ini. Nah, ini banyak modelnya, berhubung sekarang ini dibuat dari kuningan, bisa dari tembaga. Kalau yang konglomerat kayak gini bisa dari emas. Ini emas, Mak. Itu mah emang nggak tahu, tes Ini aja emas nih. dah. Ini Emas warnanya emas nih. gambarnya. Nah, ini Ada. buat apa nih yang ini nih? Itu buat tempat sirihnya. Oh gitu. Daun sirihnya dilipet, ditaruh di situ. Oh. Ini semua sirih apa aja di sini nih isinya nih, Nah, Kak? ini buat naruh sirihnya. Tadi ada daun sirihnya, mana dia? Nah, ini bisa ditaruh kapurnya. Sini bisa ditaruh gambirnya. Bisa ditaruh tembakonya, bisa ditaruh pinangnya. Komplit bumbu. Ini yang bawa siapa nih? Pengantennya? Bukan, penganter. Oh, yang nganter. Sirihnya. Pengantin mah jangan dikasih bawa, jangan disuruh bawa apa-apa. Oh gitu. Biarin pengantin mah. Emang dia lagi mau yang seneng-seneng ya? Nah, Oh, jadi raja sehari gitu ya, Ma ya. Iya. Masa raja kita suruh-suruh. Terkeringetan bedaknya luntur. Waduh. Kalau dia kerja capek-capek. Mantap. Coba kita lihat lagi yang persiapan teman-teman. Dan lu Maya, kita gabung lagi, Mak. Iya. Aduh. Nih, teman-teman. Tadi kan kita udah bikin yang bola-bolanya. Nih proses dari penyusunannya. Nih, si abang lagi bantu nyusun. Ini lagi disusun, Bang. Iya nih bang, ini harus punya seni tinggi bang. Maksudnya harus jadi bulat, kalau nggak bulat copot, nggak bulat Ini copot. nyangkut nih, Bang nih. Ada lem nih kayaknya nih, Bang. Kantang mah mas. Sengaja bang biar nempel. Waduh. Alasannya banyak banget. Ini digunting dulu bang ujungnya bang, biar Biar lancip, Bang, biar masuknya enak. Ada yang rooming ternyata teman-teman. Rumpi ternyata anak-anak sini tuh. Ini nggak digunting lagi, Bang? Gunting bang udah bang. Ini belum kelihatan jadinya bang, kelihatan jadinya lumayan lama bang buat Iya. nyusunnya. Tapi ambil jarang-jarang dulu aja sih. Mantap banget tuh. Yuk, kita cabut lagi. Kita kasih kesempatan si abangnya buat bekerja kembali. Nih dia nih. Anak-anak muda yang masih Jarang-jarang jangan dirapiin gitu. peduli Itu yang satu udah sama budaya. Jarang-jarang dulu antar tinggal nyariin. Mantap Bentuk nggak pola udah. dulu. Iya. Di mana-mana anak-anak muda kalau lagi malam ngumpul Itu yang udah ada mainnya biarin. HP. Yang belum lu bentuk Ini nih. pola dulu. Gimana kita di sini ngumpul tuh bikin sesuatu yang bermanfaat. Iya. Selain main pukul, seni yang lain juga ada. Bikin dulu segi empat. Jadi biar ada manfaatnya. Ngumpul bukan sembarang ngumpul. Wah, gepeng, Bang. Aduh. Kok bisa? Mantap. Oke. Teman-teman. Sampai sini dulu aja. Besok kita ketemu lagi. Mungkin sekarang masih belum beres, tapi besok kita lihat persiapannya gimana. Sampai ketemu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Yuk, masih ada nggak yuk? Habis.